Breakfast ta arnivang te hedi isivet ahormu chover pulote choselet duk titi lasi arnivang si hedi kaprek kaprek si keselam pon-i aphan si bor-ilo athe ne hem osomar atum ke hedi isivet ahormu arnivang choverlo pulote hedi cho thekthelo latum ke. Mane nelitum ke roti si bisi koi ke adap morning breakfast si chocho me titi amatsi latum ke chochedet titi ya le hedi. Lasi non abang ke kaprek si selam ponpo. Kaselet keselet duk hedi bonsita ke-ot abang kave tangdetlo amatsi jong hele selet pusitame hedi seletledet ateng lo jo. Lasi ne mena si tun ponpo, dang ponpo pulo. Lasi kopi pisi selam pon-i ma nanglitum nanglang dun-iknoi, lake local avoti yo de. Hem along voti, vo pati-o ya le hedi, anke non ke bemar nangle bomlo mati, amatsi la ati an abang ke endun bom ya lo, kalite ako bemar nanglelo te la ta thithula peti mati di, amatsi vo ati abang pu pangrum dun bomlo. Lasi la bokbok lahai harsun ke-er ta hedi pidunlo, anke harsun kelok ta pidunlo. Nangtum pidundedet chatrok he harsun kelok ke bonsita hedi neli ke ning hang-o amatsi neli pidundetlo. Anke hala bokbok amu abang ke hedi pidundedetlo ladak abang hedi. Lake do-an ta neli up thailo jo. Ahut ladak ke lasi tiffin along pidundunlo osomar atum aphan hedi. Anke non abang ke neli jangthu along arnu ponpo pulo. Harsun ke-er abang padohoilo kepi pon hedi. Anke la harsun kelok abang ke lep dak dak ya le hedi. La pidunlo anke la pasek ring aphi si hedi neli ladak ako bandhakobi lepni apot abang pidundetpo pulo. Nanglitum ke kosonson lo pasta selam hedi. Neli ahut pen gakhir pen selam lam, ahut pen ke lapu jangthu si karnu ponpon di la chowmein keselam ason he. Sonsi selam pon rong tilo jo. Neli ke kethek-o ta kali, bonsita hedi neli ahin pen un-an bor-i ponlo jo kosonsi kechomeji ma pu hedi, lasonsi try pon bom ajalo. Lapen labang ke voti lo, local avoti mati di, ekdom etpik a-color ta langtha jo. La voti neli pumphli pi ponlo hedi ladak. Anke lapu bhujia ason hedi lasonsi selam ponpo pulo tu. Anke la kecheng en la pachok hedi lahai ahormu hedi la han an he. Bonsita neli ke en-edetlo, elong vet si pu padotorlo hedi, anke ladak lahai arnu-et aphi hedi, anke la pasta ta pidunlo, anke ingti ta un pronlo, anke la soya sauce pidun chomlo, soya sauce pipedet achok, bonsita neli hala tharmit abang ke pipedet mati di, ke soya sauce, anke lake tomato sauce pidunlo. Jo la-an lo jo, neli keselam pon pini a-breakfast abang ke hedi. Lapen nanglitum neli ke recipe nangli ning dok ma, neliphan than pachini tha. To non ke done elo jo, tang-etlo. Lasi non abang ke kecho ponpo pulo osomar atum ta hedi ekdom kaut pat onglo mane school han der-opo pu ya le hedi, lasi kecho ponpo pu ya le jo. Lasi nangthan nangche-share pon-iklo, to tangte kardom.